tidak mungkin kalau wilai saja adik ondekan dua ngai mungkin aja janji demak indah dan naro aro lai indah dan naro aro lai ilalah tolong ya tolonglah patengangkan ilalah sansayalah sansai badan denai jika masa ondekan dua ngai ramai nan maning demak indah mungkin kamu dolai indah mungkin kamu dolai jika angga adia jadenai untunglah habis demak indah dan jalan jalan lai indah dan jalan jalan lai ilalah tolong ya tolonglah patengangkan ilalah sansayalah sansai badan denai badan tuang ondekan dua ngai si on bak puru indemak tadanga sampai ke kuranji tadanga sampai ke kuranji tampe bagan tuang ondekan dua ngai nan ala putu indemak kamano bahan dan mangga palai kamano bahan dan mangga palai ilalah tolong ya tolonglah patengangkan ilalah sansai olah sansai badan denai jika masa ondekan dua ngai rambai nan maning demak indah mungkin kamu dolai indah mungkin kamu dolai